Tum nanglitum pherangke abitung aphan nangchopha nangkok mate nanghang nangkok lapen itum pi apotsi pini nelitum Tekelangjun havar amei along non kevangji ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman nelitum pi apotsi pini press meet do nangkok alamthe aputhak abangke aphrangsi bangso press meet along nelitum non kesonse ponbom kedamtang aningkan nelitum dak Jambili alir pu nelitum kachinghon Mahamaya constituency IEM nelitum aphan nangkepipon bangso Jambili kekim kerang pon nelitum tang pon pechet lang. Lasi penang abang nelitum tang pon ida apot sitame laso aputhak along abang nelitum press meet hang nangkok alamthe abangke laso Jambili alir along abang hala ketok along abang non along social media along kejui jam, Facebook lapen ke WhatsApp along kejui jam along abang so Jambili alir aphan abang longle chete pu amen irpon rong amat ketangtedet la cement hem kesonse along kopine junodak alamthe dokok, so junodak alamthe abangke nongno junodak alamthe abangke lahenlo je bangso alongle achete along kepatangtedet cement ahem along kepatangtedet alamthe aputhak neli klardak pen laso apot purhi pon ikpo. Laso press media mate la social media along kejui jam alam aputhak neli bangso kecheng pen kejut an neli purhi ponpo. Kardom korte lapen ingjir atum, isi information alamthe do, Dokmoka Rasinja kechepate aklam along festival kedoji atum anta hala cement pen kasorjon longle achete mate hala kepatangtedet kebikok along pale damdedet si kemeji, athe dak dan mate monit kehang do. Kechechakdun alamthe ateng ke lapu henlo, monit akereng amat kenangpi thekthe, festival armung ke-ong ahut le chongvai non lapusonsi chechak pado. Lasi mane ke selfie ke-enji mate short camera ke-enji aning kehang do tahai chere chotsi kemeji bon pusi press media along nelitum dak Rasinja aklam bangso a-Jambili alir aphan itum anong nu kejut do. Laso aputhak si nelitum labangke ahok kali lapen ke pachethangtap pusi nelitum la pini press media along mate nelitum pini press meet do nangkok alamthe ke laso alamthe si nelitum jongponji. Lapen komane abangphu jongsi a-ot kelangno mate kopine kematha kele damde mate kopine alang kechokche dokok pulote laso apot kechokche lo bong prapjin pen chi-remove ji mate laso apot kechi-delete ji lapen ke komane itum jongsi laso kechi-remove me aphrang aphrang screenshot et pen laso screenshot along pen alangtum status kechibithu ate repost thudet pulote hala kepost atum an aphan sitame itum prapjin pen alanglitum aphan dak hanglap si nelitum Tekelangjun havar amei ahin pen nelitum lapen non ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum RC a-president secretary pen danglok nelitum dak festival mate Riso Nimso Rong Aje along kepachunji abitung atum pen itum alanglitum aphan kangsai padoponji lapen ke hala kepost cheng abangphu aphan sitame mate paklang cheng laso. Lasi laso Jambili alir patang thekthedet abang ke lalo technical problem ala sapso do chot masi tangtera patangtedet la. Lasi la non la festival juntet lo tangte nelitum lake patang aphan ke bor-iponpo. Ako dak ke monit lason lason nangji pu ke nelitum pen ke thang alam ave. Dak ke. Pachethangtap. Pachethangtap lake, rat aphan pachethangtap, nongno kejo. Pining nong ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje along Tekelangjun havar amei pen dak talon ponji aphan kachesik angbong nongno nangkeklangrok ining donoji alam do. Lasi kachethang ateng itum aphan nangpachethangpi ateng lapu henlo. Alangli kopi tong amatha lone. Labangso alir pen kesonse pon, lake permanent kesonse ponji abang ahormu lo. Lasi labangso kesonse ponji along nangkachejokdun nongno kepon, ladak ke dan kehangsi patangtedet pu alam. Lake kadokave sangkur atum ta matha nangne. Labangso alam abangke pudam pulo tangte Tekelangjun havar amei alon kedo kelang un-e abangphu atum. Lasi ladak ke dan pine pinangji, vo ejon pinangji, phak ejon pinangji pu alam ta ave, monit aphan ya aphi alam lo, voti pum ta hanghe. Lasi lapuson kepachethang pulo tangte nelitum ahin pen, sodak pen adai enji lapen ingsaiji. Police arideng sitame aron ateng pen itum pinangkokji. Lasi non kepachethang mama labangso kepachethang do-an sitame nangtum angbong chi-delete lamo, ampe pachethang longle. Athe dak kebi kethi aklim angpharsi kevangji, lahai atum aphan ther nangne. Lapen dak kelun kekan kachepate doji, unit 25, 24, lapu-an abangphu bangphi kevangji ta aphan patikup nangne. Lasi labangso aningkanvang tame itum nelitum sonse pon alir alon. Ansose chot pining sonse ponji. Pining ke Kiling Arnam ta sonseji. Lapen Rasinja Kumlin sonse ponji. Sot Recho Amangmun lata sonse ponji. Kesonse tang an ke dolo, si pon ta pining eklai ta do. Lasi lapuson ke, kepamanghu pon. PWD IB ta non sonse ponji. Sonse bomlo tangpo. Lasi lason alir alon kechipi pon. Aning aron arong alon kechipi pon along. Lake madu abangphu bangphi pusitame lason nongno vidun dari. Kali pulo tangte netum ahin pen sitame sodak pen ingsai nangkokji lapen ri tarlip nangkokji. Athema lake Karbi do-an apharman si dak ke alir alon netum kepinchong pon. Methang ajutang methang aklam alongsi lahai alir alon paklang pon nangji ansi itum ajutang jubat ason amung do-an sitame sangkur ta chiniji pu alam si itum matha pon. Dak ke Kiling Arnam sonse ke kopine hangji pu alam ave. Kopine ason amung kesonse ponsi kopine adan hangji pu alam masi ave. Lake sangkur ta chini nangji. Lasi labang lapu-an avelo. Aningkanvang sitame netum alir alon pon Nothengpi pen chenglok. Non pu-an ta ingtonte pinsi netum sonse pon bomla. Lasi labangso non media along kechipi amen ta nang-irun thekthe. Lake longle achete abang kali don atum. Lake Jamboli alir non asonse pon bom ke. Jamboli alir si non tangte rem. Athe ladak kelar pon aphrang pen alon dumuchot. Lasi kemeji pu la, kemeji bo pu lahai kachingvai kachethan pon ajoine asap oder chet dokoklo. Lasi lahai technical problem ajoine si contractor abang ta sonse pon pangcheng pon thekthe reklo. Lasi lake kopine adan kechonghang ahormu alamthe ave. Lasi don marli atum kadokave sitame lake lam uri, labangso alam pen phereri, komane nang alang un-e abangphu si, abangphi si, lahai pachethang chot. Aningkanvang ateng itum arong alon chipinang, aningkanvang ateng itum armung do-an sitame chetong nang, itum alir alam alon, itum ajutang jubat along chihumri ra, kadokave sitame ansose kachingthur pon alon chipi pon nang, la-ansi neli ahin pen nangtum aphan choningri pen pachini pon cholo. Kardom.